мінер ме екенбіз күдеріден бау тағып кіреукі киер ме екенбіз жағасы алтын теңізде шығыр шығыр торғай көз ақсауыт киер ме екенбіз торғояндай жүгіртіп аш күзендей бүгілтіп жолбарыстай шұбарды таңдап бір мінер ме екенбіз сол шұбарды мінген соң қоңыраулы найза қолға алып қоңыр салқын түтке алып құлқын көрер ме екенбіз жалалы найза жанға алып жауға шығар ме екенбіз тобыр шақты әнді де толғайда тартар ме екенбіз тобылғы түбі бұралай таңдап бір атар ме екенбіз жарлауға біткен жапырақ жамылсақ тоңар ме екенбіз жазыққа біткен бүлдірген соғынсақ тояр ме екенбіз күлдір күлдір күстетіп күреңді мінер ме екенбіз күдеріден бау тағып қамқатты киер ме екенбіз өзенге бие байлатып төскейге орда орнатып төрткүлді бошақ қаздырып төбел бие сойдырып төменде бидің кеңесін бізде бір құрар ме екенбіз құлаты тауға қол салып садақтың оғын мол салып бетпақ деген шөлінен төтеліп жүріп жол салып қолды бір бастар ме екенбіз майданда дабыл қақтырып ерлердің жолын аштырып атасы басқа жау жақты жұртынан шауып аздырып түйе деген аршасын әлпеш деген қаншасын ат артына мінгізіп ол жағылар ме екенбіз кеуде бір жерді ел қылсам шөліңгірлерді көл қылсам құрақ жанды көп жиып өз алдын ол ел қылсам асқар бір тауды жайласам желідеп бие байласам күнде дүйін күнде той қыз бозбала ойнасам өзім бір бөлек жайласам жігіттен нөкір сайласам ойпаң жерге он отау қыран жерге қырық шатыр қонағымды жайғасам пышақта малым кетпесе қазаным оттан түспесе май жемесе қонағым нан жемесе барағым он күзіге татыса бір кісілік тамағым орнатып жақсылар үйде бастанып нөкерлер жүрсе сатты деп қос қосымен шаттанып хивадан айла алатын қиыннан ақыл табатын ерлерден сол сом нөкер дау дұшпаннан кек дау алатын жоны бір жалпақ жотадай мойны бір жалпақ бұқадай балуаннан нөкер барласып күреске салар ме екенбіз көк орай көктем болғанда дауысы бар азандай желіні бар қазандай жаралы ұлдай ыңырантып жарған мұздай күңірентіп қайрауықтың ашты күйіндей боталаған бозінген қайырылып қолдап күйретіп азанда қазан ұлдашу ол да бір алсам азандай алайдың құба жонында жайылған қойым сыймаса жүз бүркеншек жүз қоспен қатар жүреп жиналса көк алалы көп жылқы көлге бір түссе көз жетпей санап санын алуға есебіне жан жетпей елден елді аралап тектіден текті саралап бектердің қызын айттырсам нұсқасын байқып шамалап сынға толса сияғы әлбетті шамның шырағы мұхиттан жүзіп шығарған қымбатты гауһар бағасы ала берсе тезінен пірлердің бітіп деміннен шілтенің күйіп шылауы артылып тұрса өзімден осынша берген дәулеттей көтеріп тұрып